le Aso Faraile nei o le a fofoga ai i luma o le Faamasinoga mau o le talosaga a le Ofisa a le Loia Sili e soloia ai tagi a le FAST o lo o i ai nei e saili ai faapupulaga o le faaaogaina o le Vaega 44 o le Tulafono ona o lea ua i ai le poloaiga a Le Ao Mamalu o le Malo e toe faia le isi faiga palota. Se faaopoopoga lea o le ripoti. O le aso lea sa tolopo mai ai e le Faamasinoga e iloilo ai le tagi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faasaga i le Ofisa o Komisi o Faiga Palota pe faatulafonoina ma faavaea le faaopoopo o le sui tamaitai i le Palemene i lalo o le Vaega 44(1)(A) o le Faavae. Ina ua valaau lenei mataupu na tuu atu ai loa se talosaga tauala atu i tamaitai Loia Sili ia Savalenoa Mareva Betham Annandale ina ia faaui i tua ma faaleaogaina lea tagi ona o lea o le a toe fai le faiga filifiliga a le atunuu. Peitai, na teena malosi e tamaitai loia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia Mauga Precious Chang lea talosaga. Taua e Mauga, o le autū o lenei tagi ia faamalamalama mai e le Faamasinoga pe solitulafono le faaaogaina o le vaega lea o le Tulafono ua filifilia ai le isi sui tamaitai e ofi atu i le Palemene, ae ua atoa le numera o lo o faatulaga mai e le Tulafono. Taua e Mauga o lona talitonuga pe faaleaogaina lava le faaiuga o le palota talu ai, ae o lenei mataupu e fesootai i le isi faiga palota o lo o loma nei, ina ia manino ai le faauigaina o le vaega lea o le Tulafono. Ae na tali le Loia Sili ia Savalenoa, e ui e taua le mataupu ua i luma o le Faamasinoga Maualuga, peitai, e leai se uiga e faaauau ai ona o le talosaga a le itutagi e faasaga i le toe faaopoopo ai o le sui faipule i totonu o le Palemene, a o lea ua faaleaogaina ona o le faasilasilaga i le po anapo a Le Ao o le Malo o le toe faia lea o le faiga palota. Peitai na tali Mauga o lo o tumau pea le faavae o le latou tagi, o se faamaninoga tonu ona e toe tulai mai foi nisi faamasinoga o le faiga palota o lo o loma nei. I le faaiuga o felafolafoaiga na poloaia ai e le Faamasinoga Loia uma ina ia faaoo atu a latou folasaga tusitusia a o le i ta le 3 taeao, ma o le a iloiloina lenei mataupu i le taeao o le Aso Faraile o le vaiaso nei. Deidre Tautua mo Tala Fou.